pomoć Bog gazda. Pomogao vam Bog Vučar, a ovaj nam se Vujo umorio. A bil mogo Zera tu odmoriti? Bi, brate, bi. Da Bog da ti mrtvi vuci, valjda pred kući dolazili. Da Bog da. Podaj vuku slanine, da ne slazi s planine, podaj vuku vunice, da ne kolje junice, podaj vuku sočice, da ne kolje ovčice, podaj vuku svašta dosta, da ne kolje oko mosta. Lijepa snaja dala našem Vujaja, darovala s naša Vuka, pomogo joj Sveti Luka. Ajte, Vučari, zaigrajte kolo oko Vuka. Ajte, idite. Otišo mi, dragi, u Vučare, sa lješinom da pokupi dare. Otišo mi, dragi, u Vučare, otišo mi, dragi, u Vučare. Ustavi kolo! Sa lješinom da pokupi dare. Sa lješinom da pokupi dare. Dođe, dragi, do vode, poljubi me pode. Ustavi kolo! Mogli bi svi zajedno zaigrati tu oko Vuka. Ajde, ajde. Zapas! Kreni! Moj Dragane, pa ja Pedragane, moj Dragane, pa ja Pedragane, nije ljubav rosada opane joj. Znaš li, dragi, gdje smo sretni bili? Znaš li, dragi, gdje smo sretni bili? Ono mjesto obilazim često joj. O moj tata, kupi mi dukata. O moj tata, kupi mi dukata. Momci vole koja je bogata joj. Ustavi kolo! Noge na noge! Kapu tabni, pa povraci! Jako kolo! Stupanje!
kolo. Zategni. Jako kolo. Ustavi kolo. Domaćine moj. Hvala tebi na ovim darovima. Mi odosmo dalje. Da Bog da dogodine dva ubili, pa ne ostali po krovu. Bogom kućni stane sina, ovdje bujo i nešina, ale koje boje kuće, netko stara.